Mamang ke di rit alongsi dolo jo, mandu along ansi dolo jo. Pu ni mo jo langtha, thengthe tamir ta do pining ke. Lahai ke inglong arit lo jo. Lahai sitame inglong asok lo jo. Alang mepik an jo. Dirseng sangmai di. Hello family. Khobor kemesen sanang ke di. Kadokave sitame. Birta khobor chala ke. Pini litho sitame puthot isi vlogs nanglitum aphan nangvanpilo. Pini abang ke di. Jo. Nang nangchobadun tan jo. Mek kejangji det amatsi di. Hari tani dam pu, haniri dam pu. Si kipi hatan adu chini chini dalo he. Labangso video le nanglangdun non. Namek vang pulo jo. Apo sitame bang ave. Tum det si do jo pake. Sainong hai sitame si terek pa nanglang hajat lo jo. Namek jangji det mati di. Phone na, phone det nangkok lo si po video abang ke nanglang bom non. Labang ke netum asok lo jo. Bap thu ke-ong pi-an lo, bap ephu nangpo jo. Parke lapu netum pen athak atum abang ke etang vangve pen pen nang jo. Atum asok abang pote aduri abang pik pik ta kali, khai pik pik an lo parke. Koson lo. Bap si lo pik an lo. Labang ke chini netum ke-e alo the lo jo. Pini nge khai pik pik an lo. Kove ta do kove hen bap ingdum thop lo hidi kam ai di la. Kove abang ke he pangthai longle pen an lo jo. Athe sitame bang pik pik an lo jo. Lothe di chojor long-o lo pining. Chuning e pore. Se di lothe ke-e tame selet nangne. Chuning het ke-e lothe pining sitame cholong lo jo. Lothe lahai di. Selet nanglo badi tum sitame di. Mek jang lo ba, mek mai lo. Non abang ke chenong abang ke terek kangthai. Lo thai lo jo. Hai kove julong sa di. Kokang chenong abang ke. Paken abang ke hu de dunpo. Jo lahai bachua atum pen hu de dampo. Karni pang atum aphan ta tum de dampo. Rit sitame tum der jude kan ho. Apoche. Muliang ko dun chot pen. Lothe ke-e dam dam chot pen nang puan lo jo. Muliang thom bang tikok pore damde. Sitame lang bom non lang rap rap nang. Di ho family. Lahai ke inglong arit lo jo. Lahai sitame inglong asok lo jo. Hu la ta inglong arit lo, hala inglong isi ta. Ta lapu abang ke hidi pe hu la mandu dokok abang ta inglong arit lo jo. Kelak lo ne bai jo. Arleng jir mati di karlu nang hai. Oh jo. Pu abang ke hidi arit. Alang mepik an jo. Dirseng sangmai di. Langme tana lo pu sari phale ta inglong, inglong, inglong mai di. Dirseng sang Karbi Anglong ma inglong song rel jo. Pu hene. Hari bang sami kili jo. Lake rit lo jo de, non netum abang rit lo lake. Ne netum arit lo, ma netum arit lo, dolo sang ba. Nempu ke sapso sitame pangphar thai lo jo. Pangphar plung lo. Yo. Ne nempo laso ave ke di arong chithai dai arong chithe jo. Hapu ba klim susu la. Hapu ba non si ke nong lang jo. Sok sitame rong lang dak ta jo. Mang ke di rit alongsi dolo jo. Mandu along ansi dolo jo. Pu ni mo jo langtha. Thengthe tamir ta do pining ke. Lahai pi nangkelik si kevang jo tame. Oh, lahai be tamir thengthe lo tang jo. Cholong po pining ke. Pi arong kekhai khai. Lapel ma bane jo. Non abang ke hem dam thulo jo. Arve ta jang sir jo non ne. Tovar thu ke tut lak me. Kai phorum mati di. Non abang ke dirit penang le tha jara kengting char mati ning abang ke sekak le jo. Pine bai alu ke le arnsi lo me la ko er pa dia phui so lok bali di maso kechak ase he. Koson te ko si mene. Ali ya. Oh, ali jam ba se de ne vera pran chak ni pu se di chak lok lok ke ke so ba ke me der lo mati di. Sining ve abang ke puthot keklem lo, si karkli thulo. Ke karkli ke methang ta thekdet marling si me jong si me hang he. Arni ong ong me ta si karkli pu chingvai ve me si non arni ke sang pas si mu dokok ma si karkli nang ma karkli lo jo. Non abang ke puthot et ha jop et thulo. Phek ili blok lo pu abang pakang ke lo. Phek ili ve mo ke limited dokok lo. Let's go. Non abang ke hedi jo. Kangthanpo. Pela. Oh, pu. Orleng hai, phale sasun. Ang iwang era no lagi. Na, chonang nilo thoko so bo oke. Nang keso si kechak si le chu kartang lo, nang phusu thudet puta ha. Nama ke mekyang rok le, muche bang ya. Kang thekan dero la ba mekyang WhatsApp lo rit penang le rok e. Hari dome to mekyang ma didi lage. Oi, mekyang chingpu no. Mekyang kali si. O me ile lage. O me ile lage. Mane, mek pernah lo. Mek bong. Iba, mek pernah lo lagi. Meyang tol dah, apa deh? Yang meyang dulu lagi. Ya, nang sini meyang lagi lagi. Chardak lagi. Gimana long poso lo lagi? Kita chardak long long deh ya lo lagi. Apa lang kaya? Oh ya. Gimana long pole lagi? Lagi French style tu tapik lagi. Ya. Hi friends, nang kosek thilang di pa. Nang lang lang mai gan pa. Nang chat na lagi. Nang ba ni chupo pulo lagi ni van lagi. Hek tung ni, ni dok pik lo ni lang. Ansam puri. Oh, chupo lagi. Ni van bi ana chuche ni. Achi thok chuche tho. Mama lo ni van ne. Ok iguni ani van bi thai de. Cholo nang. Oi, ki kuri se? Koi cholong lo le. Mantau. Koi, toi, toi. An churi he, nang he, ke holo. Puhui lam lam le tu make. Chalo le an churi lo si puhui me tho la ke yo. Kolo no, ne long le lang koi. Chithur pon rok rok lo. Akeng tum pon le, hi koi ne pide jinsu me ne.